Kau ni ngang di si shing phai da. Etu koa kotha toh etu Momola laga hisab para hosa bi aji bi enika ase. Etu uncle aunty khan mon bia pabole dile etu nishina bimar toh ulai. Etu Momola para start hua laga. Hello viewers, narukhi kena apni khan ke aji hoile bi moi ekta jaga te ahi kena ase. Aro etu jaga toh hoishe koile na, moikhan sob manu para jani kena bi thake. Aro kunba toh najani kena bi thakibo. Hoile bi etya moi laga kuntu piche te ghor dikhi ase. Etu toh hoishe koile Momola ena koi ase. Aro Momola toh kot te ase koishe koile, yate Tuensang village, etu niche khel jaishe koile yate ekta thakibo. Etu last khel te morung duita thakibo. Hoile bi kuntu piche laga morung ase, yate hi etu Momola toh rakhi kena ase. Aro etu Momola toh ki karne mati? Nohoi, aro Momola toh ki ase? Moi yate kuntu sir, yate Tuensang Village Citizen President Mister N Gaimang ase. Moi tai ke etu laga meaning tu ki ase, moi bhal ke explain kuri dibole mon ase. Viewers, morom para apni khan etu video tu skip nokuri kena sabi. Hoi, yate tai khan bishi likhi kena ase. Hoile bi etu likhia para hi etu meaningful tu najanibo pare. Etu karne moi laga viewers khan ke aro moi laga subscriber khan ke moi full meaning olai kena etu janai dibole mon ase. Viewers, ahibi etya jai kena tate ki ase aro etu ki likhi kena ase aro etu ketia para hua laga ase, moi apni khan ke ekta ena janai dibole mon ase. Ahibi etya moikhan eki logot sabo enaka. So viewers, aji hoile bi yate sir khara kuri kena ase. Apni khan morom para video tu skip nokuribi, video tu lamba hobo pare de. Ekta bhal janibole tu, bhal ekta hikibole tu, moikhan etu mon dangor kuri kena apni khan bi etu hunishe koile tu apni khan bi blessing pabo koina moi ekta asha ase. Sir, moi ke aji hoile bi aro etu video te apuni time dia nimite bishi khushi pai ase. Sir, etia enaka ase. Etu Momola toh manu bishi para yate etu jaga te ahi kena etu Momola ki ase aro thik etu najani kena bishi jon para koi. Aro yate enaka ahi saishe koile Momola laga hi alag. Aro yate under te ahi jaishe koile eni kuthari, knife kobi, Assam Rifle laga nishina bi kuri kena dikhi ase. To kunba najana toh moi ke kunba toh koise, to etu Assam Rifle laga kiba ase naki, enaka bi. To olop confuse ase. Etu karne eni time loile bi apuni please ekbar ena explain kuri dibo naki. Khushi paise. Aji YouTuber bhai Bongam ahishe. To Momola laga kisa huda aro yate noksa bana di apni khan olop nervous khai thakibo. Etu memorial, etu stone bana toh hoile 8 Assam Rifle para banai dishe. Etu time te Momola Memorial koi kena likhishe. To enika olop sal chuli ahishe. To Chang pura para complain thakishe. Etu ekdam maiki under te Chang toh thaka nai. Etu para Changsang Memorial koi kena bodli kuribi koi kena koa para amar period te etu Changsang Memorial kuri kena bodli kurishe. Nohoile yate maiki ekta noksa dikhibo. Etu asol bi nohoi, hoile bi maiki laga traditional dress te ekta banabo de koi kena ami khan council decide kuri kena etu eni bana hi ase de etu. Etu Momola nohoi de. Hoile bi record nimite he ami khan Momola noksa toh hali dishe. To etu laga kisa toh lamba chora ase. Hoile bi etu moi olop khata para koi dibo. Changsang te thaka time te etu Bible te Genesis 11 te Noah laga pani aha, Noah flood na, Noah laga pani aha, aro ama khan ebale Momola laga flood. Etu eki nishina hi ase. To Changsang te ekta family thakishe. Junction Ababo, etu Momola laga baba ase. Aro ma toh etu Nimang Nganila enika thakishe. To thaki kena ahi kena etia ketia Momola toh olop dangor hoi kena ase. Nodi te tar ma ja time te tar etu ami khan rushi pra bana mas ulabole kiba bana toh loi jai kena tar ma toh etu amar khang te yate etu ngauji ngauko kayada. That means mas khan amar khang te ahibi aro moi apunar ke amar laga bacha Momola di dibo. Momola toh hoile Thondimo la naam thakishe. Hoile bi ami khan tar ke aro naam ekta mati thaka toh Momola. Asol toh Thondimo la ase ta. To etu koi koi kena bishi sal misa koi koi kena ahi kena ek din to nodi laga Bhagwan to khong uthise. Khong uthi kena etia Momola bisari bole ulai jaise pani para. To tar ma to pani ke goise. Etu para pani ahi kena pani to Momola bisarise. Mo mo kuri kena asti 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 kuri kena etu 40 days 40 night pani porise koise. Etu para pani to Momola ke bisari ahi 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 kena last te Ngakuson Shong mountain te manu aro janwar sob jama hoi kena etu public to hala kuri thakise. To ami khan sob mori ase. To etu kon laga galti, kon laga pap, hala kura time te etu Nimang Nganila para amar laga pap ase. Ami amar bacha Momola to pani ke dibo koi kena moi mas bishi khaise. Misa hi koi koi ahi kena aji to pani laga Bhagwan to, mati akas laga Bhagwan to khong uthi ase, Momola bisari ase. Ki kuribo? Bacha, mon bia nabhabi de, moi promise kura nishina, etu apunar pani ke moi di ase koi kena, sacrifice kuri kena, Momola to pani ke thakai dise. Thakai dia piche te, pani to mo mo kuri kena suki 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 ja piche te olop din thaki kena bacha Momola to kot ase na koi kena sob ghor manu khan sob bisari bisari ja time te Yejong River te etu chang goda di mong koi. Aro etu amar chang khan toh nakhai. Mas dangor wala toh etu olop current thaka jaga te Momola toh maju te humai kena side side te mas thakishe. Toh tar laga mota toh mas thakishe. Toh enika thaki kena ek din Momola toh ma ba ke ami ghor te ekbar ahi ase de koi kena khobor dishe. Khobor di kena tar bacha hi loi jaishe, ma ba ke eko ani dia nai. Bacha toh mas thakishe koishe. Toh loi jai kena tar majang te bacha toh humabole dishe. Aro tar satini khan ke log kuribole jaishe. Toh mas toh hoile Momola laga bacha toh mas ase. Ma ba toh bhabishe tar duijon ke ani dishe. Toh tar duijon toh kati kena pakaishe. Toh pakai kena khai thakishe. Momola toh satini khan ghor para wapas ahi kena, "Koi, ama baba, amar laga bacha toh kot ase?" Koa time te, "Wah, tumi amar duijon ke anishe na ki?" koi kena amar duijon toh khai ase. Koa time te, etu moi mota ke ki kobo? To apnar duijon kha hardi hoile bi ase na nai? Koa time te, hardi khan bi yate philai kena ase to, koa time te, etu hoile bi jama kuribi koi kena, etu ama khan kaisho ukhung phao koi, etu thali, enika di pani hali kena etu mas laga kiba hardi khan toh jama hoi kena tar banaise. Toh bana toh mas toh ahi jaise. Hoile bi age nishina nohoi. Toh tar manu nishina enika thaka toh last te toh til toh etu ekdam patla hoi kena piche phale toh ahi jaise. Toh moi mota ke ki kobo? Age te toh enika eki loge mas toh thakise. Etia toh piche phale toh ekdam patla hoi jai kena ase. Ami ki kobo? Koa time te etu Momola laga ba ma toh koise, etu kaunyi sangdo hobo kong hawan. Etu kaunyi ngang di si shing phaida. That means, aunty uncle ke mon bikhabole dile, bacha khan toh bimar ulai. Bimar toh bhal nohoi. Aru etu bi ami khan, ama khan hath pra pani khilaile, ami khan khai kena khilaile he bimar toh bhal hoi. Kaunyi ngang di si shing phaida. Etu koa kotha toh, etu Momola laga hisab pra, hosa bi aji bi enika ase. Etu uncle aunty khan mon bia pabole dile, etu nishina bimar toh ulai. Etu Momola pra start hua laga, etu Momola laga kisa toh bishi ase, hoile bi eni short pra aji nimite enika iman tak te ses kuri di ase. Thank you, viewers. Itia koi aha nishina kahani bishi lamba ase. Aro yate kuntu banai kena ase. Manu bishi bhag toh Momola toh etu ase naki koi kena bhabana bi thakibo. Aro kunba toh etu ase kobole bi paribo. Hoile bi asol kahani yate kuntu etia moikhan laga president pra koi dise. Bishi khushi pai ase. Aro etia tai koa hisab te etu kahani toh sob toh yate likhibole naparibo. Hoile bi yate tai iman kahani lamba koa opor te bi etu bi short kurina koi di ase koi. Viewers, apni khan yate ahibole bi paribo, aro ahi kena sabole bi paribo. Hoile bi etu meaning toh enaka ase de koina aji moi laga viewers logote etu kuntu moi laga sir log kurise, etu nimite apni khan ke etu bi narukhi kena ena jani di ase. Aji laga content aro aji laga video toh yate para ses kuri ase. Sir, moi ke time dia nimite bishi khushi paise. Thank you, thank you.